Ja aeg algab nüüd. Tõstke palun käsi. Kes teist tahaks vahel lihtsalt 3 minutit üksi olla? Väga hea. Ma pean teile kahjuks ütlema, et te ei ole kunagi päris üksi. Meie kõigi peal ja sees elab tohutult palju mikroorganisme. Umbes 39 triljonit bakterit. See on veidi rohkem, kui meie kehades on rakke. Enamik nendest bakteritest on meie jaoks head ja kasulikud. Aga leidub ka neid, kes põhjustavad tõsiseid haiguseid või isegi surma. Lisaks on olemas üks mikroorganism, kes põhjustab vähki. Ja see on Helicobacter pylori. Helicobacter pylori on pisike spiraalne bakter, kellele meeldib elada inimese maos. Tal on ensüüm nimega ureaas, mis muudab muidu happelise maokeskkonna aluselisemaks, ehk siis temale endale sobilikumaks. Tänu oma spiraalsele kujule on Helicobacter pylori ka väga liikuv. Näiteks suudab ta tungida läbi tiheda maorakkude kihi ja põhjustada seal põletikku. Eestis on Helicobacter pylori-ga nakatunud väga suur hulk inimesi, umbes 70%. Samuti esineb meil väga palju maohaiguseid. Näiteks on maovähk sagedasemate vähkkasvajate seas 7. kohal ja põhjustab igal aastal ligi 300 surmajuhtumit. Nüüd ma loodan, et te mõtlete, kuidas sellest kurjast bakterist lahti saada. Nagu teiste bakterite puhul saab ka siin kasutada antibiootikume, kuid on väikene konks. Mitmed Helicobacter pylori tüved on muutunud resistentseks klaritromitsiini vastu. Kokkuleppe kohaselt tohib klaritromitsiini kasutada vaid nendes piirkondades, kus alla 15% selle bakteri tüvedest on klaritromitsiini vastu resistentsed. Eestis uuriti Helicobacter pylori tüvede tundlikkust erinevate antibiootikumide vastu viimati üle 20 aasta tagasi. Siis ei olnud antibiootikumi resistentsus Eestis probleemiks ja paljud arstid tuginevad tänagi oma hinnangutes just nendele andmetele. Meie teadusrühma viimased tulemused on aga palju pessimistlikumad, viidates sellele, et nii klaritromitsiini kui ka amoksitsiliini resistentsus on tõusnud ohtlikult kõrgele tasemele. Lõplike järelduste tegemiseks tuleb aga rohkem bakteritüvesid analüüsida. Minu ülesanne ongi välja selgitada, millised Helicobacter pylori tüved praegu Eestis ringlevad ja seejärel töötada välja kiired ja efektiivsed meetodid õige ravi määramiseks. Ja siis saame me kõik olla veidi väiksemas mikroorganismi massis ka rohkem kui 3 minutit. Aitäh! Aitäh! Lisatoitu bakteritele. Aitäh! Suur tänu!